Baby. Hi guys, kain tayong saging. Medyo hilaw-hilaw pa siya pero okay na. Basta may makain. Maybe this is our lunch today. Banana, boiled banana. Say hi. Hi. Chicken banana? Sabi niya chicken banana daw to. May lasa naman na siya, manamis-namis, kahit wala nang sausawan na ginamos. Maniba lang, kumbaga sa mangga, maniba lang. Pudot, mainit pa daw. Banana chicken. Pudo. Chicken banana. Banana lang meron, walang chicken. Chicken, banana. This is my pamangkin. Mantika. Aiden Mariano.